Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба иаликааит 2017 шықәса рзы адәныҟатәи аусбарҭа имҩаԥнагаз аусура ахырхарҭа хадақәа. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит, жәларбжьаратәи ахырхарҭа аганахьала Женеватәи аиҿцәажәара заҵәык шакәу ҳтәыла аҳәаанырцә иахьцәыргоу. Женеватәи аиԥыларақәа рзы ҳауаажәлар рыҩныҵҟа еиуеиԥшым ацәажәарақәа шыҟоугьы, сара уи ҳтәыла алахәра ахәҭаны исыԥхьаӡоит, иҳәеит адәныҟатәи аусқәа рминистр. Ишыжәдыруа еиԥш, 2008 шықәса инаркны аԥсуа ган Женеватәи аиҿцәажәарақәа ирылахәуп. Уи иахьагьы Аԥсны аҳәынҭқарра зеиԥш ыҟам инагӡаны ахы ахьаланархәуа жәларбжьаратәи форматуп. Арҭ аиҿцәажәарақәа ирыхәҭакуп абарҭ еиԥш иҟоу еиҳа инеиҵыху жәларбжьаратәи аструктурақәа: ООН, ОБСЕ, ЕС. Насгьы ирылахәуп Урыстәыла Афедерациеи, иара убас еиду Америкатәи Аштатқәа. Ииасуа ашықәс адәныҟатәи аусқәа рминистрразы хҭысла ибеиан. Ҳара ҳхьыԥшымра зхазҵахьоу аҳәынҭқаррақәеи ҳареи ҳаимадара еиҭарҿыцын ҳәа азгәеиҭеит Даур Ақаҩба. Ииасуа ашықәсазы Аԥсны иаҭааит Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи, Приднестровиеи Наури рхадацәа. Ари ҳара ҳзы қәҿиара дууп, иҳәеит аминистр. Апресс-конференциаҿы иазгәаҭан ааигәа мрагыларатәи ахырхарҭа аганахьала иҟаз аихьӡарақәагьы. Иаҳҳәозар, раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи аделегациа официалтә визитла Шьантәылатәи Ареспублика аҭаара. Аҽа хырхарҭак аганахьала Италиатәи ақалақь Бари аҿы Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакра аартра. Убасгьы дазааҭгылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҩныҵҟа иаԥҵоу адипломат ҿарацәа рхеилак аҽшарҭбааз. Адәныҟатәи аусқәа рминистр аҟны иҟоу адипломат ҿарацәа рхеилак алахәлацәа, Урыстәылатәи Афедерациа адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа акыр еизааигәоу аимадара рыбжьоуп. Лассы-лассы имҩаԥысуан аусмҩаԥгатәқәа, аконференциақәа, асеминарқәа. 2017 шықәсазы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра асаит ҿыц аԥҵан. Ахыркәшамҭаз иазгәасҭар сҭахын адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусуратә хырхарҭақәа рҟны иарку аҟазшьа амоуп, аха уи азгьы аԥсуа експерт хеидкыла, жәларбжьаратәи инапхгаратәым ахеидкылақәа рыҿцәажәаразы ҳара еснагь ҳахиоуп. Атәыла адәныҟатәи аусбарҭа аихшьаалатә пресс-конференциаҿы уи анапхгаҩы хыԥхьаӡара рацәала иҭаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.